ma i, Lae, annon galian do, bah. Olo, Lae. Alai taringot na, Lae. Boha do, denggan do pesta i mardalan nantoari di Kabanjahe i? Dia ma, Lae, denggan ningon mardalan, ai sepi do pesta i. Maningon da, na masa-masa sonari. Boha do, songon i jo pamerintah peraturanna kan. Olo, alana undangan pe terbatas do baen kan. Olo. Jauh do mu. Horas. Horas. Na ro do, Abang? Kabar, kabar. Wah, sehat do, Bang. Hundul jo, Bang, hundul, hundul, hundul. Ai na di Garu, Abang. Ai na sogot baru sahat au. Jadi di jabu ni ise Abang tinggal? Ndang dohot angkang boru? Ai di jabu ni tongtong. Anggo angkang boru masih na boi dohot do, Bang. Oh, di jabu ni tongtong si Marcel. Pete tongkin, Abang, da. Soba minum ni Abang da. Ayo, pola, pola. Anak pulang ya. Boasa, Bang? Ah, i dope minum nangkining. Au na minum torus. Oh, i do ate. Jadi ndang pola baenon tes ni Abang. Ah, ndang pola. Ai ndang pola masalah ni, molo tung minum pe Abang ison. Alai tarsongon on ate, Abang, na adong do na porlu apa na pala mulak Abang sian pangarantoan tu huta on? Ala masih on nian mamereng huta on bah. Sekalian nian mamereng tano jo, Abang, na nga ra ba bolak ra ate. Oh, tano i do. Ai denggan do ijaga, Abang. Memang songon na pokpok nian. Ai ndang tarlumobi basa tusi. Boha baenon kan. I do nian bah. Rencana nian tusan mamereng marsogot. Asa na lupa-lupa ingot au. Boi do donganmu marsogot tusan? Mandongani Abang tusan marsogot. Olo. Ai ndang boi hurasa marsogot, Bang, bah. Alana adong urusan nami dohot layon na i do, kan ro layon tuson i do nangkin huhatai hami. Ai anggo dalan i do tong i, ndang gabe berubah. Masa i tor lupa, Bang. Tusi do hita na masih tingki gelleng rap manangko jambu. Oh. I ma huntuna Abang na tu simpang na i, ndang pola belok-belok be, dapot do annon i. Olo. Tole ma buti. Au rimpu do boi donganmu marsogot au. Tole ma, salangku pe laho marsogot. Songon i ma jo ate. Ai godang muse pamili jabu. Mulak ma jo da. Oh, olo, Bang, olo, olo. Ni dia do tano nami nai? Alai huingot tingki na gelleng au do dalan. So na singkop be tano. Gabe rata sude on ne. Ah, on do tong. Alai gabe asing on. Parbatasan on. Gabe ummotik hami ni. Ah, gabe parbadangku bereng angkik on bah. Asal i, gabe ni bonggangna ni. Oh, on ma parbalokan bondar na nidokna i ate. Berarti sabolosan ma di au. On ma na imana. Alai boasa gabe ummotik di au ate? Gabe beda gimana ni? Ah, ndang toho be on. Gabe parbadaan on. Gabe lomo-lomona ma be parbalokan ni. Ummotik di au. Imana on godang. Hape ompung nami na martinodo on. Seharusna ingkon sarupa do baenonna da. Unang gabe umbidang imana. Unang ala hami pangarantoan imana tinggal di huta gabe lomo-lomona. Ndang toho be on. Ingkon hujumpai do muse on. Jadi nuaeng laho nangkin abang i mambereng tano i. Ini tu ani mate hero i ma sobat tu tong. Strawberry ma songon dia keadaan ni tano i. Sekali na mandok pasak, pasak tu kena tu abang i. Dok sedo je manjaga-jaga. Tapi ke pulu halak ro tu son naeng manean i, sai tu ri na naeng baen angka pembangunan-pembangunan na asing si. Jadi uji betul sudah ngadabi. Marsogot jumpang i aku nama. Abang itu jam ni dobba. Asa tokkon tu mami. Sedo. Bah, masuk bang, masuk bang. Betul jo bang, betul. Kecewa do berengku bah. Kecewa songon dia bang? Sonari husungkun ma jo. Sai di godang nai ho porlu tano i. Ai aha do maksudmu bang? Aha maksudmu nimmu dope. Ndang so hudok nga diboto ho i. Nga sian i nangkin au. Tingkos ba parbalokan i, ndang songon i parbalokan i. Ndang tingkos songon dia do maksud ni abang nunga i. Ai molo sian na uji songon i parbalokan i. Songon ndang huganggu i. Logika do marpingkir. Sarupa do ompungta martinodohon. Boi gabe umgodang bagianmu daripada bagianku. Nga hudok tu abang. I do torus parbalokan i molo sian na jolo dipasahat bapa ni anak tu au, udam. Ndang adong huganggu anggo parbalokan i. Ndang adong huganggu, ndang adong huganggu nimmu. Asa ma tutung babe mandokkon api. Pokokna marsogot laho tusi. Parbalokan na dia do nunga i dimaksud ni abang on nunga i. Nah, bereng ma parbalokan ni bemu on. Tingkos do songon on. Gabe umbidang ma di hamu nuaeng. Hape au gabe motik. Hape ompungta martinodohon. Seharusna ingkon sarupa do. Ndang gabe umbidang di hamu. Songon on do bang. Aturan na mandok mauliate ma ho tu au. Hujaga do tanomuna on. Ndang na so adong manuhor on. Ndang gabe laho lari. Nga ditawar halak na mora i nang dibaen dison food estate inna do angka pembangunan na angka na asing. Alai na hujaga do ndang hulean. Alai gabe nang aha au baenonmu. Alani i do abang makana ndang hulean. Huanggap dope ho abangku nang pe hita ompung na martinodohon. Olo, nang gabe barbari ho parbalokan on. Ndang na hubarbari abang. Bege jo patorang. Alo bege jo. Logikana ma jo. Ompungta olo dua do. Olo. Ah, siangkangan ma sian au. Si nomor dua ma sian ho. Olo. Ingkon bagi rata do, bagi dua do. Ndang mungkin boi gabe umbidang di hamu. Hadia ma dalan ni. Pas do didokkon ni abang i, molo parbalokan on, ndang na huahua on. Bege jo abang. Ho nama nuaeng abang sian ompungku siangkangan. Holan ho nama tinggal bawa. Selain i angka boru do, angka itonta, angka na borunta. Olo. Unang gabe au sian ompungta siampudan. I do makana so hujaga denggan tano on, ndang hujual, ndang hugadis. Anggo naeng hujual, diboto-boto ho do i, pangarahutna do ho. Olo gabe huta, alai huta gabe lomo-lomo ma tong. Gabe umbidang di hamu. Pokokna songon on do nuaeng, intina. Dia na diula bapakku na masa i, i do huula. Bah. Ei. Ei. Asing bae on. Gabe tinggal hona salahku ison. Hape abang na ba abang. Paete. Hujumpai do bodari muse on. Ndang tingkos hubereng on. Gabe didokkon imana na huauk tano ni. Hupapinda parbalokan i bondar-bondar i. Tabo ma i api. Pokokna dia na diula bapaknami na hinan i do huula sonari, i do dipasahat tu au. Unang ala naeng dibaen tano on lumbung pangan, arga tano on, na rohana gabe mulak imana manoso-nosoi tano on. Tabo ni di api. Asa tutu boi gabe songon i ate. Gabe motik tano i di imana. Umgodang dia molo mamereng sian parbalokan i. Hape so na ro huganggu parbalokan i molo sian na jolo i. Songon i dipasahat bapakna hinan tu au, ba songon i tong huula sahat sonari. Ai nga adong dibaen sertifikat ni. Na boha do naeng tutu na jolo turi-turian ni on tano on. Tung gabe lain on ma gabe marmadai hami angka na ro gantu. Aro na di ujung ni on ate. Hei, diam do. Pikir-pikiri sadari on. Unang gabe marbada hita. Baru au. Dipasahat do muse tano i, baru tabagi dua muse. Ba molo i do didok roha ni abang, molo abang sitolopi na uli do. Ba masa denggan-denggan hita na mardongan tubu. Alai on do da. Unang andon ndang marjungjungan songon hau, ndang marapion songon napuran. Molo hulala tumingkos ma jolo, tasungkun ma jo raja pargomgom di huta on. Ai manang boha pe, nga lobi mangantusi nasida songon dia turi-turian ni tano i, Dibaen ni ompungta na marhahamaranggi na jolo i. Ise do ro nuaeng raja huta di huta on? Ba nian, pahompu ni ompu ni Wela. Pahompu ni Sapudan i? Ai aha ma nian tusi? Ndang tor ada be tubu i. I ma huha, Bang. Pintor sepele do huha mamereng ibana, ala dung poso ibana. I do asa adong hata ni natuatua na mandokkon, tungkot la tu toru, tunas la tu ginjang. Ai molo na matua i pe belum tentu malo sian na poso. Nang pe poso ibana, malo do anggo di huta on i. Sude do diradoti, sude do digomgomi. Ndang tung songon raja huta songon na di sampingan. Ala matua ibana gabe lomolomona. Molo ndang satolop tu rohana, molo ndang istilah na kampanye pemilihan, olo dibaen sian huta i. Molo ibana poso pe ibana diboto do sude ruhutruhut ni paradaton. Angka tano, angka ladang di huta on diboto do sude. I do hudokkon porlu ma panungkun hita tu ibana. Antong mandok arau ma ibana, asa rap hita laho tusi. Olo, Bang, na denggan ma i. Marsogot pagi langsung arau pe amang i. Baen ma, Bu. Aha do na sirangrangonta dison? Songon on do, Amang Raja. Ro abang on sian parjalangan, dibereng tano on. Didokkon abang on au na huahut tano ni nasida i. Didokkon na hupapinda bondar on parbalokan on. Hape molo sapamotoanku, dia tano na niula ni bapaknami na hinan, i dipasahat tu au, i do huula sahat sonari. Alai ndang tarjalo roha ni abang on. Songon dia do roha ni amang i, patorang amang ma jo. Baen hamu ma jolo, songon dia pandapotmuna? Nga sae, nga sae, mangkatai. Ba dokkon ma jo pandapotmu tong songon dia. Songon on do, Amang Raja. Dua do ompungnami na martinodohon. Kebetulan muse hami dua pe domparna. Na lainna i boru sude. Jadi otomatis parbagian on ingkon sarupa do on. Ndang mungkin boi gabe umotik di hami, umbidang di halak on. Jadi maksudmu nunga gabe na huahut ma tanomu? Pasti ma jo nga sae mangkatai nangkin. Ndang tong songon pandok alualumu do tu Amang Raja on. Ndang mungkin gabe umotik di hami. Berarti kan seolah-olah au mangahut tano i. Ba i ma, boasa gabe umotik? Kan buktina on ma i. Songon on ma i. Alai andorang so i, adong do sidohononku saotik. Tontu diarahon hamu au tuson, naung porsea do hamu tu au, kan i do. Olo, Amang Raja. Sasintongna nang pe poso au, andorang so diampehon dope tu au jambar pargomgom di huta on, nunga sude dipasahat tu au songon dia do angka uhum na masa di luatta on. Jala sudena angka na molo hata nuaeng, molo margeser tano, ingkon adong do tanda tangan ni sian raja huta. Jadi, tingki na ro anggimuna tu jabu, mangido panosoon taringot tu tanomuna on, nunga jolo hubereng sudena pustaha di jabu. Sasintongna uju i tingki dolidoli ompungmuna na martinodohon. Dolidoli ompungmuna na martinodohon, nunga marbagi on. Jadi, ompungmuna siampudan ma sian lae on tinggal di huta on. Olo. Ompungmuna siangkangan laho ma mangaranto. Olo. Jadi, molo taringot tu parbagianan on, dos do dibaen na jolo i. Di julu, di jae. Ima. Di julu ma di siangkangan, bege hamu ma jo tong, Amang. Di julu ma siangkangan, di jae di siampudan. Alai, ala porlu toho tingki i di ompungmuna di pangarantoan naeng laho ma pajongjong barsebarse, digadis ma satonga parbagian ni ompungmuna na di julu i. Jadi i do satinggal nasa on, molo sasintongna on, parbalohan on, mulai na uju i nunga songon on. I do daba. Oh, berarti digadis ompungnami do hape. Ah, jala tingki i pe molo so sala au, 3 taon na lewat ra molo so sala au, adong do naeng manuhor on ate. Adong, Amang. Alai tingki i marpanungkun au tu halak amang on, boha hujual ma na di abang i, na di pinompar ni ompung siangkangan an ningku, unang ma inna halak amang raja on. Sugari hatop do dibaen on naeng lumbung pangan. I do. Jadi, nunga tarjalo rohamuna? Olo ma, ai dia molo i do na didokkon ni raja i. Ba, boha baenon? I do tong. Jadi, molo so sala au di parjalangan adong do disi marsampulu pintu jabumuna ate. Olo. Ah, 17. Adong do marsampulu pintu, alana sahat do barita i tu iba. I ma antong dibaen manuhor. Tano parbagian ni ompungmuna on ma dibaen manuhor. I do satinggal. I pe mandok mauliate ma nian hamu tu anggi dolimuna on, alana nunga dijaga tano on. Tarsongon i ma. Jadi molo nunga do denggan, nunga tarjalo rohamuna, asa marsipadengganan ma hamu angka na mardongan tubu, alana tampulon aek na mardongan sabutuha daba. Alai santabi ma jo, Amang Raja. Alai porlu do nuaeng botoon sungkunsungkunon. tu halak amang raja. Molo songon pamotoan ni halak amang raja nuaeng, mulai sian dia ma tingki tano ni halak abang on na dijualna i? Nian ma. Nian adong dibaen angka hau nunga disuan, ihan ma sahat tu julu adu i. Satonga ni on ma, tu julu adu i. Oh. I dope. Batasna dope. Ah, i ma. Jadi digadis ma i tingki i tu marga Sihotang. Jadi gabe disuan si marga Sihotang i ma hape ia. Olo. I do. Oh. Olo ma anggia, mauliate ma. I do, mauliate ma. Mardenggan-denggan ma hamu molo boti. Jadi songon i do abang nang i. Songon i do, sipata, angka satusan. Oh, lale on torgogo ma do antong. Boi do jolo, molo ro iba tu sada huta, apalagi molo ndang manang na agi pe hutanta i, molo nga leleng hita ndang disi, ro hita tu i, mampanungkun denggan. On tor iba songon na muruk-muruk. I ma, songgop-songgop so tarboto do i. I ma i do sidokkon na tua-tua, jolo para do sahudon ninna, jolo marsipatangkasan. Ate, toe ma da. Toe. Oh ia, mauliate ma amang raja da. Oh, toe ma, toe ma, toe ma, toe ma. Minum ma jo tu, tu, lagu ni, ya, si Parni.